Выль эмбур да техника, торъя кабинет. Челядьлы ӧні эм кӧні сӧвмӧдны кужӧмлунъяс. Творчество шӧрин воссис колян во. Здесь ребята могут заниматься творчеством. Челядь сӧвмӧдӧны творчество, пӧртӧны олӧмӧ ассьыс мӧвпъяс, ӧтвылысь мыйкӧ вӧчӧны, велӧдчӧны ёртасьны ӧта-мӧдкӧд. Зӧвсьӧртса школаын сӧмын на дасьтысьӧны восьтыны творчество шӧрин. Лӧсьӧдӧны жыръяс, а та кадӧ школьникъяс дасьтӧны проектъяс, мый кутасны пӧртны олӧмӧ. Проект включает в себя работу с социальными партнёрами. Проектъяс йитчӧмаӧсь посёлокса социальнӧй партнёръяскӧд. Челядь ветлӧны овмӧсъясӧ, тӧдмасьӧны профессияяскӧд, тайӧ миян профориентация удж мунӧ. Усинскын дзик быд школаын нин восьтӧма татшӧм шӧрин. Челядь водзмӧстчӧны наука, искусство, спорт да социальнӧй туйвизьын. 1 сентября 2023 года в нашем лицее открылся Центр детских инициатив. Мы уже успели поучаствовать в различных акциях и мероприятиях. И в скором времени мы готовы реализовывать наши проекты. Наш центр даёт большую возможность детям и подросткам показать свои навыки, научиться у своих сверстников, а также участвовать в мероприятиях, показывать свою деятельность и активность, свою активную позицию. «Образование» нацпроект подулын челядьлӧн вӧзйӧмъяслӧн шӧринъяс заводитісны восьтавны 22-ӧд воын. Талун Комиын 190 татшӧм шӧрин нин, а таво налӧн лыдыс содас 442-ӧдз. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Павел Королёв, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.